theater pukno ini sengnai di jono haste hapang jono Kokborok sal je secretary mani sal sengabono ini haste kerengino jaga thayo sengabono paloi tongo sini mani kongno toyi abono sai raja sokana sai kendra sokana abon sampai maru jono jeo Kokborok toyi jono গরম বিমানি বাজে বেশি বছর আমি তিনি Kokborok no palok jaga tong taba haste ha ganangoi তিনি সেট করাতে 46 ইয়ার তই ওবিসি পালক লাগে tabok bo tipra sarok je chakni tak borok rigana kan borok je kanmung no siseya borok tongko tipra haste bo tongko ba phatar haste bo tongko amorongla nini bai thang ongoi tamokok saklaina musu obono message dinai borok jate jaga sise jaga je jaga tongnai ro borok jate o program no goi khas rangai basawoi borok jate ha nangai borok jate baskang agol khai tabu seng jata kan mung tak mung jata sumi tongmana omno no goi borok bahai kana no tipra sarok je sinijak mani bisiba boma hai bai sinijak tong tabo tipra sarok sinijak mani ke sini biserba tabu sini kausa traditional dress omno to yini sing sinijak tong sini tamung mung no to yi phainai bosarok ni bagoi nin thanio tam mesisa taklai je to plaike agami te sini wan sujak tongo to saigani sini ready tongo जों जुदि गाहाम गोरों दं थांगे जों अबयस्से आगामी देयावबो जों प्रग्रामनो जों अबयस्से खालायनाय नि सिनमुं किसारसिन आंनि बुंमों दिनैनि प्रग्रामनि कनभेनार आंनि बुं परबत कलेज